Асҭамыр Сангәлиеи Алиас Ашәбеи рыхьӡ зху аабатәи В акласс аҿы аҵара зҵо ашкол хәыҷқәеи Аԥсны анацәа рхеилак ахаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы. Анаҩс дара рымҩа хан Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь, уаҟа ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аԥсынтәыла иҩыршеит наҟ-ааҟ, агәылшьапқәа ирҿыҵакуп Аҟәа. Иахыхуп уи аԥсуа бираҟ, иаҳцәыӡуа ҳзымдыруа ҳаҟам. Иудыруа закәылаҩ, ҳарҭ убаауеит, ишуаҳамҭо ҳақалақь шкәакәа. Башаӡа убраҟа убираҟ шәыршәыруеит, изалшом Аҟәа ҳамгакәа. Аԥсны аҵеицәа, шәҿаԥхьа ҳхырхәеит ҳлаҟәӡаны, шәара ишәмырцәеит ҳхәышҭаара амца, шәыԥсҭазаара хҭынҵаны. Иреиӷьыз ҳҵеицәа аԥсадгьыл ахьчара иазгылт. Убарҭ иреиуоуп ҳакласс зыхьӡ-ху Аԥсны афырхаҵацәа Сангәлиа Асҭамыри Ашәба Алиаси. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи абжьаратә ашьхарыуаа рышкол аҿы Асҭамыр Сангәлиа ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа аҭааит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи. Уи аиҳабы Марина Тәанԥҳа ахәыҷқәа ирзеиҭалҳәеит аибашьра аҭоурых, имҩаԥысуаз ажәыларақәа ртәы, идлырбеит аибашьцәа рымаҭәақәеи рабџьари. Убас акыр аинтерес зҵаз експонатхеит ҳазҭагылоу ашықәс жьҭаара 19 рзы Гәымсҭа аӡиас амшын иахьалало иԥшааз автомат. Аӡиас Гәымсҭа иӡхыҵны ҳара ҳаибашьцәа Ачадара ҳәа абыржәы шәа шәызлысны шәааиз убри аганахь ианнеи, ақырҭқәеи дареи еилаҳаит. Ҳара ҳтәы дара-дара еибазымдыруа абас ианыҟала, ҳара ҳтәқәа ҳшьыр аасҭа рҳәан, ҳаҷкәынцәа равтоматқәа абри аҩыза ацаха ԥштәы змаз абри, абра анацәа гылоуп. Амц сдырҳәаӡом. Абас иҟарҵеит абри амза 19 рзыҳәаны амшыни Гәымсҭа аӡиаси ахьеилалоз ҳаҷкәынцәа, убра ишыҟаз ҩыџьа ҳаҷкәынцәа абри автомат рбеит, абри иагьаҳмыӡәӡәаӡеит иӷәыхны, избан акәзар, еимышәшәар ҳәа ҳшәоит, ари аҭоурых ду змоу автоматуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Амузеи аҿы ашкол хәыҷқәа идырбан аибашьҩы изкыз адырраҭарагьы. Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа диит жьҭаара 26, 1968 шықәса рзы Аҟәа. Иара даныхәыҷыз инаркны абаҩрҵәыра дазҿлымҳан. Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол даналга, иара агроном изанааҭ ала аинститут дҭалеит. Асҭамыр иҵара аанкыланы ҩышықәса арратә маҵзура дахысит. Нанҳәамза 1992 шықәса рзы иара агроном идиплом иоуит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Асҭамыр деибашьуан Гагратәи ахырхарҭаҿы, анаҩс Гәымсҭатәи афронт ахь диасуеит. Араҟа Ешыратәи агәыԥ иалаз аҷкәынцәа дрыцеибашьуан. Асҭамыр икылкаан ахысраҿы ицназгоз дыҟамызт. Асҭамыр Сангәлиа дҭахеит ԥхынгәы 22, 1993 шықәса рзы аҳбҩы, усҟан иара 25 шықәса дырҭагылан. Асҭамыр иҭахара иан лзы ихымҽуа хьаауп, аха лара илҳәоит, хацәнамырхеибашьуаз зегьы рфырхаҵареи ргәымшәареи ишрыбзоуроу иахьа ҳаԥсадгьыл иамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. 26 лет, но боль матери никогда не утихнет, сколько бы ни было, до самого такого вот конца. То, что он погиб героически, на самой высокой ноте, отдав свою жизнь, молодую жизнь, беззаветно преданный, беззаветно любящий страну, семью. Он защищал, защищал свой народ, защищал свою землю, защищал свободу. И слава Богу, что мы получили и независимость, и прекрасную нашу землю вернули. И народ у нас хороший. Главное стремиться, чтобы у нас было всё хорошо, чтобы сохранить то, что они завоевали, во имя чего отдали свою жизнь, и приумножить то, что мы можем. Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа иеиԥш аԥсадгьыл ахьчараз зхы иамеигӡаз аҵеицәа рыхьӡ ахааназ кашәара ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.